Ырӑ кун пултӑр пурне те. Паян эпир сире Ҫил ачисем ятлӑ чӑваш халӑх юмахӗпе паллаштаратпӑр. Ҫил ачисем. Пӗр тӑлӑх арӑм пурӑннӑ тет. Унӑн вунӑ ҫула ҫитнӗ ывӑлӗ пулнӑ. Ӑна Иван тесе чӗннӗ. Пӗрре амӑшӗ Ивана армана ыраш авӑртма янӑ тет. Вӗсен лаша пулман. Ҫавӑнпа Иван миххе ҫурӑмӗ ҫине ҫавӑрса хунӑ та арманалла ҫуранах танклаттарнӑ. Ҫул ҫинче ывӑннӑ пирки миххе ҫӗр ҫине лартма хӑтланнӑ та тӑкӑннӑ ӳкнӗ. Миххилер ҫурӑлса аннӑ та ырашӗ юхнӑ тухнӑ. Ҫавӑнтах ҫил ачи вӗҫсе пырса тӑкӑннӑ ыраша пӗтӗм ҫеҫен хир тӑрӑх салатса янӑ. Иван аптранипе миххе пушшӑнах илсе килне таврӑннӑ. Амӑшне ҫул ҫинчи инкек ҫинчен каласа панӑ. Амӑшӗ ӑна хирӗҫ: «Ачам, ҫил ачисен амӑшӗ патне кай та каласа кӑтарт ӑна хамӑр хуйхӑ ҫинчен, ыраша каялла тавӑрмашкӑн ыйт», тет. Иван амӑшӗн сӑмахне итлесе ҫил ачисен амӑшӗ патне пырать те: «Санӑн чӑрсӑр ачусем пирӗн юлашки ыраша ҫеҫен хир тӑрӑх сапаласа ячӗҫ, тавӑр ӑна пире каялла», тет. «Юрӗ», тет ҫил амӑшӗ, «ачасем таврӑниччен кӗт-ха», тет. Ак ӗнтӗ аслӑ ывӑлӗ киле таврӑнать. Амӑшӗ Иван ҫине кӑтартса ывӑлӗнчен ҫапла ыйтать: «Ачам, эсӗ мар-и ҫак ачан ырашне салатса тӑкаканӗ?» тет. «Эпӗ вӑрманти пысӑк йывӑҫсене тымарӗ-мӗнӗпе кӑкла-кӑкла пӑрахатӑп та ҫав вӗтӗр-шакӑр ҫумне ҫулӑхатӑп-и?» тет. Унтан вӑталӑх ывӑлӗ таврӑнать. «Ывӑлӑм, эсӗ мар-и ҫак ачан тыррине салатса тӑкаканӗ?» тесе ыйтать амӑшӗ вӑталӑх ывӑлӗнчен. Эпӗ сарай ҫивиттисене виҫетӗп, ҫил арманӑн ҫунаттисене ҫӗмӗрсе антаратӑп та ун пек вӗтӗр-шакӑр ӗҫсемпе аппаланса намӑс куратӑп-и? тет кӑмӑлсӑр пулса вӑталӑх ывӑлӗ те. Кӗҫӗн ывӑлӗ таврӑнать те хӑй айӑпне хӑех каласа парать. Вара амӑшӗ ывӑлӗсенчен: «Ку ачана ыраш вырӑнне мӗн парас?» тесе ыйтать. Акӑ ҫак кукӑлесе кукӑле парса яр, теҫҫӗ ҫил ачисем. Ҫил ачисен амӑшӗ Ивана вара кукӑль парса ярать, киле ҫитмесӗр те пуҫлама хушмасть. Юрӗ, тет Иван, васкаса килнелле вӗҫтерет. Ҫул ҫинче каҫ пулса килнипе вӑл хӑй аппӑшӗ патне ҫывӑрма кӗрет. Эсӗ, аппа, ҫак кукӑле ан пуҫла. Ӑна киле ҫитмесӗр те пуҫлама хушман, тет Иван аппӑшне. Юрӗ, юрӗ, эсӗ ывӑннӑ пулӗ, выртса ҫывӑрах, тесе йӑпатать аппӑшне Ивана. Хӑй Иван ҫывӑрса кайсанах кукӑле ҫурмаран хуҫать те ун ӑшӗнчен купи-купипе ылтӑн-кӗмӗл чӑнкӑртатса тухать. Аппӑшӗ часрах ку кукӑле пуҫтарса хурать те Ивана хӑй пӗҫернӗ кукӑле тыттарса ярать. Иван ӑна амӑшне кайса парать. «Эх, ачам, ачам, тет амӑшӗ хуйхӑрса, ара, пирӗн ырашран пӗр кукӑль анчах пулатчӗ-и? Кайса пар куклине каялла, тет вӑл Ивана. Вара Иван кукӑле ҫил ачисен амӑшӗ патне леҫме каять. Ҫил амӑшӗ ывӑлӗсенчен ыйтать: «Ывӑлӑмсем, мӗн парӑпӑр-ха ку ачана ыраш вырӑнне?» тет. Акӑ ҫак качакана парса ярас, теҫҫӗ ачисем. Вара Ивана качака ҫавӑттарса яраҫҫӗ. Иванӗ каллех ҫӗр каҫма хӑйӗн аппӑшӗ патне кӗрет те калать: «Аппа, эсӗ ҫак качакана кач качака, кач тесе ан кала, киле ҫитиччен те мана ун пек калама хушман», тет. «Юрӗ, шӑллӑм, юрӗ, эсӗ ывӑннӑ пулӗ-ха, акӑ вырт та ҫывӑр», тет аппӑшӗ Ивана. Хӑй Иван харлаттарма тытӑнсанах качака патне тухать те «Кач, качака, кач!» тет. Качаки ҫавӑнтах чӑнкӑр-чанкӑр тутарса ылтӑн-кӗмӗл тӑкса парать. Иван аппӑшӗ ку качакана хӑвӑртрах пытарса хурать те ун вырӑнне хӑй качакине тыттарса ярать. Иван килне качака ҫавӑтса ҫитсенех амӑшӗ хуйхӑрса: «Эх, ачам, Хамӑрӑн ҫиме ҫитмест, ӑҫтан тата качака тӑрантарса усрамалла, ҫавӑтса кайса пар каялла, тет. Вара Иван качакана та ҫил ачисен амӑшӗ патне илсе кайса парать. Анне ятлаҫать, качака тӑрантарма мар, хамӑра валли те ҫӑкӑр ҫук тесе хӑтӑрать тет. Мӗн парас ӗнтӗ куна? тесе ыйтать ҫил ачисен амӑшӗ. Парса ярас ҫав чукмара, тет аслӑ ывӑлӗ. Хӑй Ивана ӑс парать. Илессе илсе кай та, анчах киле ҫитмесӗр чыш чукмар, чыш тесе ан кала тет. Иван чукмара ҫӗклет те килне тухса утать. Ҫул ҫинче каллех хӑйӗн аппӑшӗ патне 100 каҫма кӗрет. Эсӗ асту, аппа, ҫак чукмара чыш чукмар, чыш тесе ан кала. Киле ҫитиччен апла калама хушман мана, тет. Юрӗ, шӑллӑм, тет аппӑшӗ, эсӗ ывӑннӑ пулӗ? Выртса ҫывӑр тӳшек ҫине, тет. Хӑй шӑллӗ ҫывӑрса кайнӑ-кайман чукмар патне пырать те: «Чыш, чукмар, чыш!» тет. Чукмар ҫавӑнтах сиксе тӑрать те тытӑнать Иван аппӑшне ҫурӑм тӑрӑх ӑшалама. Лешӗ ниҫта кайса кӗреймесӗр кӑшкӑрать: «Чар, Иван, чукмарна, йӑлтах каялла парса яратӑп. Ылтӑн-кӗмӗл тӑкакан качакуна та, ылтӑн-кӗмӗл ӑшлӑ кукӑльне те», тет. Иван: «Чарӑн чукмар кӳпкеме», тет. Чукмар шӑпах лӑпланса хӑй вырӑнне кайса выртать. Аппӑшӗ вара Ивана кукӑльне те, качакине те каялла тавӑрса парса килтен ӑсатсах кӑларса ярать. Киле таврӑнсан Иван ку япаласене йӑлтах амӑшне парать. «Эх, ачам, каллех ҫав качаканах ҫавӑтса килтӗн-и?» тет амӑшӗ пӑшӑрханса. «Ҫук, анне, ку качака ылтӑн-кӗмӗл тӑваканни», тесе калать Иван амӑшне. Амӑшӗ тем тӗрлӗ савӑнса каять. Халӗ те пулин лайӑх пурӑнаҫҫӗ тет ҫаксем. Ҫакӑнпа пирӗн юмах вӗҫленчӗ.